Гагра ақалақь аҿы ашықәс ҿыцтәи атмосфера аҳра ауеит. Аныҳәа символ аԥсыӡла еилаарцыруа хәмаргала иҩычоуп. Жәаҳәарада, аныҳәатә гәалаҟазаара аиуразы ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи араҟа еизоит. Аԥсыӡла иадгыланы рфотосахьақәа ҭырхуеит, инеиааиуеит, рыԥсы ршьоит. Ахәыҷқәа рыччабжь ықәыҩуеит. Угәы иахәаратә дара рхала агәазыҳәара аадырԥшуан, рхатәы бызшәала ажәеинраалақәа ирыԥхьарц. Сана бзиала, сана бзиала, хашҭа итала сашымшыц. Сана бзиала, сана бзиала, аамҭа бзиазааит хашҭа нҭыҵ. Сан бабилтәи, саб уабилтәи, сасцәак ихымбат ҳзауеит, ашәа ҿыц, иашоуп ҿыц, асы иалан иаҳзауеит. Аԥсаӡ еиҭасҳаит са снапала, аԥсаӡ бзиа избеит, ашықәс ҿыц аламҭала уи ԥшӡаӡа иҟалоит. Леон Сыҷанаа ашықәс ҿыцтәи аԥсшьара мшқәа рзы аҩныҟа дааит, иара Ростов аҵара иҵоит архитектор изанааҭ ала. Гагра еиӷьу қалақь ыҟам, иҳәоит Леон, ароуп иҭаацәа, иҩызцәа зегь ахьыҟоу. Ҳара ашықәс ҿыц ҳазыԥшуп, ҳазегь ҳаибабоит. Даараӡа игәхьаазгоит сҩызцәа, саҳәшьцәа, сара аҵара сҵоит Урыстәыла, есышықәса арахь сгьежьуеит, даараӡа ибзианы аамҭа мҩаԥаҳгоит, ҽаанбзиала шәызегь шәнеир ҳәа сҳәар сҭахуп. Зегьы рҽазыршәоит ашықәс ҿыцтәи аџьашьахә ацәанырра аԥҵара. Ақалақь машьынала уаналсуа, анара иубоит ауаа рыҩнқәа шдырлашаз, аиллиуминациақәа арԥшӡагақәа рыла ишырҩычаз. Ҭаацәашәала еиқәгәырӷьо рҽазыҟарҵоит ашықәс ҿыц. Ҽаанбзиала ҳнеиаат, ҳаԥсуа жәлар, ашықәс ҿыц ҳазҭало зегь ҳзы ибзианы Анцәа иҟаиҵаат. Иахьа еиласрақәа иҳамоу, убри зегь ԥшӡала иҳааго Анцәа иҟаиҵаат, аҳәынҭқар ӷәӷәа даҳхагылоу Анцәа иҟаиҵаат, ҳаԥсуа жәлар ирзеиӷьу ҟаиҵо Анцәа иҟаиҵаат. Ҳаигымзаат, абзиара шәымазаат зегьы. Иахьатәи аамҭазы зегьы иаҳныруеит афымца-лашаратә кризис. Ус шакәугьы, аҿар иалыркаауеит ахҭыс бзиақәа. Аҭелқәа, апланшетқәа аҩны инышьҭаҵаны адәахьы ҳдәылҵуеит. Аныҳәатә атмосфера ҳҽагәылаҳархалоит. Акаҳуа ҳжәуеит, ҳазхара ҳаибабоит ҳәа азгәарҭон ҳзыҿцәажәаз. Новый год, ранняя атмосфера, это вообще очень здорово. Я думаю, все вот дети в Абхазии вот сейчас рады тому, то, что вот скоро Новый год настаёт. Ну, я думаю, это вот классно. Мне лично новогоднее настроение очень накатывает, я вот не знаю. Куда ходите, как время проводите в городе? Ходим по набережной, свет уже выключают, хочется как-то вот время провести с друзьями. Вот ходим по набережной, общаемся. Даже хорошо, что света нет, есть повод поговорить. Чувствуется новогодняя атмосфера? Ну, Абхазия так преобразилась, конечно, чувствуется. Вот везде огоньки, всё сияет. Это очень круто, мне нравится очень. Да, новогоднее всё очень круто, так весело. Тут город приукрасили, прям радостно тут ходить. Сейчас свет выключают только вот вечером, утром. Вообще здорово. Сейчас по вечерам очень такой классный повод пообщаться, встретиться, увидеться, потому что всё равно дома не сидеть смысла нет. Вот очень даже радостно. Вот мои родители очень радуются этому, потому что вот я вот не вылазил из дома, а тут такие поводы. Вот каждый вечер выхожу. Ашықәс ҿыц хәыҷи дуи ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Ишаԥу еиԥш, ари аныҳәа зегьы рыҩнқәа рҿы иаԥылоит, еидныҳәалоит, аҳамҭақәа ршоит. Ус шакәугьы, есышықәса аныҳәа иаԥыларц Гаграҟа иаауеит имаҷымкәа асасцәа. Џьоукы раԥхьаӡа акәны, даҽа џьоукы рзы Аԥсны ашықәс ҿыц азгәаҭара итрадициахеит. Хочется поздравить с наступающим Новым годом, пожелать всего самого наилучшего, процветания и всех благ в новом году. Как время проводите в Гагре? Замечательно. Чем занимаетесь? Отдыхаем, гуляем, катаемся. Ощущаете новогоднюю атмосферу? Да. Ашықәс ҿыц зегь реиҳа иԥшӡоу, анашана зцу аныҳәақәа иреиуоуп. Иааиуа 2025-тәи ашықәс зегьы ргәыӷрақәа адырҳәалоит, агәра ргоит ргәы иҭаркуа наӡоит ҳәа. Ус иагьыҟалааит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Даур Ҵолкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.